ikon patardo sogot saluhut jolma di jolomi habangsa paruhunanmu. Saya sima rohan dihami pahot marhanami marhapur seaon dihatam marhite-hite ton di perbadia. Paduno mahami jala paringgas hami martangyang asa marlas miroha hami painainahun ho jala asa dapot hami hanguduan nasura sudah. Amin. Tangion hamma pati idebata imana diukap sian pati na perjolo sahat tu pati na pasapuluhan pati perjolo aludo jahoba debatan minna debatata dan jadi marakub ahu bahinonmu debatam pati paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manangaha na di benua gijang doho na di benua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru nitano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan pati patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna pati paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onomari ma ulahamu nasa si ulaon muna alai yang go ari papituhoni ari paradianan ni jahuba di Batam doi dan jadi ho mangula anggo nasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi pangisi ni huta ni halak pe namangibati hutami ai dina onomari do di toppa de bata langit do tano dohot laut do nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni
di bahenido umbahenna di pasu-pasu di bata ari paradianan nai jala di perbadiai pati palimahon ikon pasangapon mudona torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon di jahuba di batam di ho pati paonopon unak ko mamunu pati papituhon unak ko mangalakup pati pawaluhon unak ko manakko pati pasiyahon unak ko olo makatidakkon hata nasotutu maralohon dongan jolma pati pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lebuna manang hodana manang diape ugasan ni donganmu behado padok ni debata taringot tupati nasapului ondo ahu do jahuba de batam ninna de batata pargugo nasohatu dosan jala parimas sai luluhonokku do dosa ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patoluhon ro di sudut paopaton pinopar niakkana sogo rohadiau alai asido rohaku diakka namar ribu-ribu akka namar holong ni roha diau naso mangalahosi patikki dia do lapatan ni ondo di palupa de batado hita disi di do pisangonna nasa namangalahosi patik nai di baheni tamado di habiari rohat tarimasna unang mani laosan patikna alai di perbaga-baga do asini rohana akup ni nasana dinggan diakka naso mangalaosi patikna di baheni tamaha holongan ni rohatta dohot haposan ni rohatta ibana jalalas rohatta mangului patiknai ima sahatna atong rap mangidugugo mahisat hita siatuat debata laho mangulahon patiknai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Hamuna marsakroha dihasianganon di banoda dosa na diportibio Padiga ulumur
ibadah roti bu. Tato poti ma dosata tua dopam ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida kamatian ni pardosa mula manian parjahat tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham alani umbahen upangido hami sai sudati matoru-torum asa unang mangotahi be tuhami sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Musat pe akka dolok jala humutal akka robian alayang go parasi ni rohaku naso tupa musat sianko jala padan ni hadamioku naso tupa humordit ninna jahuba siasiho hasangapon madi debata nadi ginjang. Amin. Sai puji ma Tuhan ta Yesus Kristus pasangan ma lomo nambah tulus pinuji ma goarada nasama ene tatu jolona namemet ma nang akan baga dipuji ma goarada. Tabigima hatani debata nagabe epistel di permingguota diarianon ima natar surat sian Pesalmen 24 ayat 1 ayat 10 tajahama secara responsoria bangso ni Jahuba gok di Jahuba do tanoon rodi isina portibion dohot pangisina isedo na jadi nakok tudolo ni Jahowa jala isedo na hum jongjong sogot di hajongjongan ni habadiaun nai
ima sudut ni akana uso-uso di ibana akana mangulului bohim alede batani si Jakob Sela. Ise do ulaning ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jahuba Zebaot ibana do raja ni hamuliaoni Sela ima sahatna martua do akana tumangihon atani debata jala naupeopsa. Amin. Tidakon ma haporseo tai songon nahina tidakon ni dongata sa haporseaon di portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuon ni si Maria nagabi-gabian siya tot di perbadia andorang suabubuon ido tuhata na tumaon na birnit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat do banutoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tusiamun ni debata Jahoba amanai pargugo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon mangugumi alak na mangulu do na mate
au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dia sesan ni dosa do dia taina madok mula mangulu sogok daging ni halak nau mate do dia nguluan na sora sudah amin.
Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Titing HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu tanggal 4 Desember 2022. Topik Marhabadiaun manomu arini Kristus. Na berjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu apen napa duahon. Namar lapatan panomu-nomuon topik Minggu marhabadiaun manomu arini Kristus. Napa duahon. Pilihan amplop. Sadarion Minggu tanggal 4 Desember 2022 papungu peliat di bagasan amplop dohita tu ulaon haporluon Natal di Huriatta. Napatuluhon anak lahir. Nah di hari Sabtu tanggal 25 November 2022 di basa-basa tuhatta do sadada danak bawa di keluarga Agnes Aritonang inatai boru manurung. Alamat Jalan Raya Bekasi Wik Bethlehem hipas do danaki nang natoras di bata nama masu-masu. Napaupaton Natal Lansia Distrik. Di hari Senin tanggal 12 Desember 2022 pukul 10 sada sahatu pukul 10 onom WIB dipatu pada perayaan Natal Lansia Distrik Ualu DKI Jakarta nama ringanan di Maria Convention Hall na palimahon padidion na badia hobartu jadwal pelayanan HKBP Cakung setiap minggu paduaho bulan genap di Patu Pahuriat taruh padidion nabadia di Minggu tanggal 10 sada Desember 2022 marang Minggu na paduahon Desember. Tunatoras nanaing mabuan anakna tardidi asa mendaftar tu sekretariat diari dohot jam kerja syaratna mabuat surat pengantar siasitua wik nabi. Marguru tardidi di hari Kamis tanggal 8 Desember 2022 pukul 10 WIB.
Napaunopon perayaan Natal di HKBP Cakung. A. Rabu tanggal 7 Desember 2022 pukul sia WIB General Repetisi Manang JR Surya Kasih. B. Kamis tanggal 8 Desember 2022 pukul sia WIB Natal Paut Surya Kasih. C. Jumat tanggal sia Desember 2022 pukul 10 WIB Natal Raja Sonang alai diralat batal. D. Sabtu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 WIB Natal Sekolah Minggu Horong Kecil. E. Sabtu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 WIB Natal Sekolah Minggu Horong Besar. Napabituhon Dewan Koinonia Sekolah Minggu. Mulai hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 per minggu sekolah minggu di HKBP Cakung di Patupa Holas Sahali masuk pukul sia 30 WIB. Jala sermon guru sekolah minggu di Patupa secara online. Napawaluhon Dewan Diakonia Manang Kunjungan. Nah di hari Selasa tanggal 20 sia November 2022 di Patupa Huriatta do madulo ruas na dirawat di Bagas di uluhon ni Padita dohot parhalado na dikunjungi di minggu na salpui ima sian wik sarpat keluarga Deni Simanjuntak. Napasiahon jadwal Natal dan Tahun Baru di HKBP Cakung tahun 2022 boima tajaha di titingta Ganup. Napasapuluhon pendataan ulang jemaat nunga tapatuba pendataan ulang ruas ni Huriatta HKBP Cakung alai sahat tu sadarion holan 625 KKDP naung pasahaton datana secara lengkap do mutusi pinangido dohot gomos tuaka ruas ni Huria naso pasahaton datana dope asa tumibu di pasahat hobar tu data naung masuk ma si hubasan ni Huriatta HKBP Resort Cakung. Na pasapul sadahon gerakan Rp1.000 per hari. Tapatu padope totong gerakan Rp1.000 per hari ima parsido tota manupahi program dana pensiun HKBP marhito poti gerakan Rp1.000 per hari. Na taparade di joloni garejata. Na pasapuluh 2 hon ruas na marulang tahun. Tuaka ruas na marulang tahun hatutubu dohot parabagason siat tanggal sada sampai tu tanggal 4 Desember 2022 pinasaha ma selama ulang tahun hatani debata barita nauli diari lasni rohamuna sian poda bid 24 ayat 10 sai tangihon ale anaha jala jakkom ma akka hataki asa tabba diho akka taon ni ngulum makka maulatehon dohot makalasson pasu-pasu ni Tuhan di ruas na marulang tahun di bulan November patupaut tado acara khusus di Ganup parmingguon duksipul majaha titing di pasu-pasu tuhatama akan marulang tahun nang dohot keluarga sude titing dohot titing parhepengon boy matajaha di lembar titing Taganup songoni masaha ni titing di Huriatta di Bagasam mingguon hami parhalado HKBP Cakung Resort Cakung pasahaton mauliate tu sude ruas ni Huriatta di pasu-pasu tuhatta ma Ganu rumah tanggata ngoluta si Ganupari dohot akka pilihan nata pasahat tu Hurianai bain sangap di guarna amin nuangin pinangido ma turuas na marulang tahun hatutubu dohot para bagason di bulan November 2022 asa jongjong ma di inganat tabi las maride mahita sian buku edde nomor 206 ayat 2
marihon ulumi Tuhan menjaga ho sai di tangi on tangi yang mi Tuhan menjaga ho Tuhan menjaga ho las peroha marsapeho sai dirabotio Tuhan menjaga ho Tapasyada rohata hartang yang mahida di bata Jahoba amanami para sirohana sumurung na marhabangsa di badua gijang totong dohami Tuhan madok malatu gudang tuada pamunasun badiaya pala di bagasan tikyon ala saya totong dohu pakilalahu kami asi dohot tolong ni rohami na saya totong madongani ham ganup marasada-sada dilehoko hahipaso doh las ni roha dihami jala di pamonako dohami Tuhan siaragam ni akka pangujunan nahua do pihami di pardalanan ningolunami si ganupari ali Tuhan mauliati mahu pasahat tami tuada pamunasun badiai Tuhan di suatu tuhai marpungu naung hinokokmu ruas ni huriam hakabi pecaku ali amang pardingkan bahasa di nasa tokina itu tu di laho tangiron nami mahatam nasun badiai imana laho pasahaton ni naposom atong buka roha doho pikiran nami asa boy huatu si hami hatami jala boy hu pakai hami di pardalanan ninggolu nami si ganupari ali amang pardenggan bahasa nak suak songoni penaposomi dinalaho pasahaton baritam barita nauli asa totong parsahalai parbisuhi asa marbisu matutu inang paditanami laho patol hasson hatami ali Tuhan nak suaksoni pihami saluhuk na ruas ni huriam hakabe pecaku ramo tihami Tuhan terlumobi akada danak napi nalumehommu tutonga-tonga ni keluarga nami ganup marsada-sada yak kaya nakon nami Tuhan homa na mangazarajari asang gia da nabisu na malo dia dopan nami terlumobi dia dopan munasun badiai ali Tuhan yak kaya nakon nami na di bangku sekolah na hudul na marsikola tutu leon aka habis taro di nasida Tuhan ya kaya nakon nami na usipul siap persikolan na sodahu karejo dope asa patudu ulaun tu nasida na somaralo tulomo ni rohami ya kaya nakon nami tutu nang dapat karejo jalan nang tang tutu di pamatang jala sirsir doh di umur nunga tutujuk petikina dinalaho mangalului akka siroka to dina nasida asa homa ali amang pardinggan basa patuduh siroka nito dina sida be asa makorhori Tuhan la martabatabba malas ni rohanami mamuji pasangapon war munasun badiai terlumobi maya ali amang pardinggan basa dihami saluhut yakkan otoras ni geleng nami homa na mangaleho gogo doh pikiran dihami asa margogo hami dinalaho mangula siulaun nami terlumubi mai dinalaho paturetere danak napinalehom palumehom itu tonga-tonga ni keluarga nami ganup marasada-sada mauliate mali amang pardenggan basa nak suaksoni pe Tuhan salhut program ni huriam haka bepecaku terlumubi mai di akhir tahun bulan 12 gudang tutu akka siulaun nami ima Tuhan dinalau patu pahon Natal pe di salhut akka kategorial dohot saluhut ruas ni huriam haka bepecakungon asa homa tutu na mangalehon gugu dohot bisu dihami asa boy tutu hupatu pahami Natal nalau sipatu pahon nami ima ne marningot kami di hari jatuh tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami boy mamerdalan dohot denggan suaksoni pe ale amang pardenggan basa dina jongjong tutu di tonga-tonga ni pungan namion yak karuas ni huriam na marulang tahun di hatu tubuh dohot pardongas saripeon asa homa na mga leon hahipasol las ni roha di nasida lehon akka gajang ni umur lehon doho akka narikot di ngolun ni nasida asa makorhoni Tuhan
saiguarmu matutong hupa puji-puji kami di perdalanan ni ngulu nami. Nak suasoni bale mang perdengan basa di pamaretan nami di akka pimpinan na tarto na tumoru sahat tu na tumibu pe asa homa na mangaramoti nasida asa saluhut tu negara nami on boy ma di padalan nasida doh denggan suasoni kami saluhut masyarakat na boy mamardame sonak kami. Atong mauliati mga lemang pardinggan basa digijangi saluhuk na sudia pangiduan nami jolo sesa dosa nami dagudangi asa tung tamahay majalo pasu-pasu si pasahatom mi Tuhami jalo ma Tuhan Yesus tangyang nami holam mga sahon anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
sikuang Sudenang tinuruan ni pating ni simusai sai rohamu Tuhan sonanga nadi bagasan Jesus
Dameni di batana sumurung sian salu naroha. Ima nama ngarajai ate-ate do pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salu namanginang. Tajakon ma hatani debata barita las niroha. Di tonga-tonga ni parsorata di minggu Advent. Napa dua hon sadarion dienet maisian surat ni apostol Paulus tu huria Filipi bidusada mamukka maisian ayat tolu sahat rodi ayat 10 sada ujahama dihita mauliate hudok tu debataku ganup wingot hamu Toktong manang sadihari pe hutangiak ko kamu sudena sian las nirohaku do huula tangiaki ai huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai sahat ro dinuai apala omma pos nirohaku naung upuka ulaon nadinggan di bagasan hamu patuluson ni idoi sahat rodi arini Kristus Yesus tamado songoni rohaku mida hamu sude ala di bagasan rohaku hamu airap partohap di asini rohana tuawido hamu saluhutna dina tarhurungi au nang dina hutariason jala huodolhon barita naulii ai debatado saksiku dibalgani siholhu mida hamu sude mangihuton pangasi ini Kristus Yesus jala odo hupangido naing ma lam sumurung holong nirohamuna marurat di parbinotoan do dinasa panibangon partodion lahomana kasih narumikoti asa polin hamu so partuk Tuhan sahat ro di arini Kristus asaramos hamu marparbue hati goran marhite-hite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata ido sahat nihatani debata hurian itu hatta di tonga-tonga ni parnguluon molo adong parjupangan adong parsauran baik di tonga-tonga ni lingkungan di dia hita maringanan songoninang di tonga-tonga ni aka ulaun di parkarejuata dohot lana kana asing say adong do nama bahen hita di tonga-tonga ni ngolutta si ingoton ya ada yang diingat kalau bahasa Indonesia dikatakan yang diingat itu adalah yang membuat kita berkesan takuboto adong do tahena berkesan amanginang di tonga-tonga ni nguluta di ragam ni aka parsaoran nata adopi di tonga-tonga ni nguluta manang dos song simaruna punap ya ada yang membuat kita terkesan. Jadi molo apostol Paulus dison suraton sada kesan doon na pinasaad ni ibana taringo tu parsauranna rap dohot huria Filipi sian ayat tolu 1 ayat 10 sadaon adung 2 ya marhite kesani ahanani ingot di mana ayat tolu 1 ayat 5 di paboto hododisi ya luar biasa parsauran nasida diaka nauli nadinggan soinang diaka pergumulan
naniadupan nasida iga besada hal yang bisa menjadi cerita yang bisa kita ceritakan kepada generasi-generasi muda yang lebih muda dari kita. Di pabotoho ni nang tuhita sadarion di tonga-tonga ni minggu Advent napa duahon ya menjadi cerita karena punya kesan tersendiri. Jalan apa duahon marhite kesani ayat 1 ayat 10 sada ya makirim do apostol Paulus manoktong ya kesani menjadi hal yang terus berkesinambungan di tengah-tengah kehidupan jemaat Filipi. Bukan hanya saat itu, tapi terus. Bahkan inilah yang diberitakan kepada kita. Jala marhiteon asaboi manoktongon ahado. Na pinatupa ni apostol Paulus dison manangiyakon. Ya, manangiyakon asa. Molo dison dipakai apostol Paulus hata lam sumurung. Molo hata lam sumurung. Berarti bukan semakin surut kan? Hari sekarang tentu lebih baik dari hari kemarin. Itu teh hari sekarang lebih baik dari hari kemarin. Hari esok lebih baik dari hari ini. Demikian selanjutnya. Idola patanina lam sumurung. Jadi molo morudo inang natabahen di tonga-tonga di parngulota berarti dang sumurung hita. Nah ini akan menjadi evaluasi di tengah-tengah kehidupan kita. Puasa perlu kita renungkan sudah sejauh mana pergumulan kita dalam doa. Jadi apostol Paulus manogiho kita di tonga-tonga ni napinasaha na kesan jala kesani mangojar ibana asa toktong manangiyakon huriai. Jadi ada yang diingat dan yang diingat itu membangkitkan dia, memampukan dia untuk mendoakan. Sonari suku-suku tuhita manginang. Somal natahe ahado nataingot di tonga-tonga ni parsauran. Nadinggad do marang nasudinggan. Tohode. Molupi do nonau siano nadinggad ingot tamu. Tak kasih apa ditawiris tanggangi. Jangan salah. Ada orang yang seperti itu. Ya kita nggak bisa munafik. Alai buasa usinggungi hata ni debata paingoto kita ya nadinggani banyak pergumulan amanginang yang boleh terjadi tengah-tengah pergumulan kita di gereja HKBP Reso Cakung ini. Alai di tonga-tonga ni parsorioni. Ya. Di tonga-tonga ni parsorani monang dohita manang talu. Monang. Hamonang atta di dia. Buita dalani ganuk kalender gerejawi jala buita patupa hobartuna tarencanahon di tonga-tonga ni huriaon ala ni gugut tado yang manginang di dewan koinonia dengar wison di dewan marturia ala ni gugut tado daun taniang songo dia pe gugutta manginang songo dia pe jagota molo somar si hoho tita ditangiang ta bui do madaya buhita tu pangucunan di tonga-tonga ningu ya alai nang pe gudang aka pangucunan paru kilon si taonon molo mar si hoho tita ditangiang tai tapasahat ngelut ta ibana berarti dang mangasahon hadiriot tahita dang mangasahon haguguot tahita alai mangasahon debata namar gugu kita nenget nger-nger bui tadalani dalan sidalanata. Songonido nang parsaurani. Ya. Apostol Paulus marhite surat naon di pabotohon tunasida. Luar biasa. Mau liate huduk tu debata. Hudukna ganup wingot ham. Luar biasa kan? Moladong nama baik kita sugoro hatta. Ado tadok teh. Mau lihat untuk tu debata mau wingot tamu itu teh sugoro hatta mamereng mana dak si ingoton kan itu kan
Ale apostol Paulus molo huingot ham. Meskipun pahit, tapi kita bisa sama-sama berjalan di tengah-tengah perjalanan persekutuan itu. Luar biasa Pak Korhon. Ya, toktong manang sadihari pe hutangi aku kamu sudena. Sian las ni rohaku dohu ula tangiyaki. Karena apa? Huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai sahat rodi nuai. Ya. Berarti Allah saur nasida do. Mulai dulu saur muna di barita nauli, mereka mendukung di tengah-tengah pelayanan di jemaat Filipi. Nang petar hurung apostol Paulus aledang gabe masohot barita nauli di tonga-tonga ni kurie. Justru semakin luar biasa. Makanya kalau dikatakan firman Tuhan itu semakin dibabat akan semakin merambat melalui siapa? Orang yang berjuang dalam memberitakan kebenaran firman Tuhan di dalam kehidupan. Ima hagogoon ni barita naulii mangula todini debata. Jadi luar biasa do surat ni apostol Pauluson. Ya. Sadaha surungan ni surat Filipi dison marasing doon sian surat natinongos ni apostol Paulus tu huria na asing alaniaha di tonga-tonga ni si taonon pergumulan ya jeruji besi di penjara do di hurungan do apostol Paulus aledang sudat barita naulii jala huria Filipi pe ya nang pe di penjara apostol Paulus, tapi mereka justru semakin semangat melakukan apa yang diminta oleh firman Tuhan untuk mereka lakukan. Jala di pelehon nasida na adong di nasida imah surungan ni huria Filipi dot huria na asing. Makanya suraton di dok surat las niroha ya di tengah-tengah penderitaan tapi semangat bahkan bersukacita untuk memberitakan firman Tuhan di tonga-tonga ni ulu nasida. Ido hasurungan ya ima hasurungan ni huria na adong di Filipion ya mau didok hasurungan teh hasurungan on udah kudo ison hasurungan tapi dang tabo to hasurungan on ya inang bakara orang gogo kelebihan hasurungan kelebihan adong dope iya kelebihan yang bagaimana yang mau disampaikan di sana. Jadi hasurungan nanang dohoron nadison memiliki kelebihan tapi berbeda ya alai dan gabi pasurung-surukon bukan membeda-bedakan tapi memang berbeda. Jadi molotabereng di ayat siai jala odo hupangido naing mak lam sumurung holong ni rohamuna. Lam sumurung itu tidak segampang ale songo dia marurat asaboy sumurung marurat di parbinotoan do dinasa panibangon partodion. Jadi molo hasurungan alaniakal pikiran itu sama dengan dunia ini ale todi ya berarti mangulahon parsuruon itu di tonga-tonga ni parngulu. Jadi ma ngodolhon pabahenan na tadi jala surung-surungi naso Jepang pabahenan si songoni dihalak na asing ima mangulahon holong niroha. Jadi molo holong niroha di tonga-tonga di ngulutta songo dia toh holong nirohaun holong pangalap itu kan berarti dang sumuruk kita molo holong mangalap holong dota pakai kata di batado madok ya ale songo dia do nata dion terus ya terus tadi kan hari semakin hari semakin lebih berkualitas kita tunjukkan
Kita tidak memikirkan apa yang sudah kita perbuat di hari-hari sebelumnya, tapi capaian kita adalah kualitas, bukan kuantitas. Ya, kualitas kita bereng, dan tak bereng betong tupudi. Biarlah orang yang melihat, kalaupun mereka mau lihat, tapi kita tidak menginginkan orang melihat. Yang kita lihat adalah Tuhan. Allah tu ibana do, taula nasa ulaon, na taula ima na idok na dison, lam sumurung tadi, dang napa tadi tadihon, dang napa surung surukon, mangula kobar tulomo ni rohai debata, ima holong nasimuan ni debata, marhite anakna Tuhan Yesus Kristus. Songonido nang di pasat Tuhan Yesus di jamitana tua kasisian na taringok tu hasurunganon takas doi di pasaha di Lukas onom ayat 27 dok 32 ahli dok disi ale hudok ma tuhamuna namanangi haholongi hamuma musumuna na denggam mabaik kamu tu nama kosomi hamu ay molo di haholongi ay molo di haholongi imahamu ay nang aka parjahati dihaholongi donang namar holong niroha dinasida lapatanna huhaholongi hamu inang ala dihaholongi hamu au adong doha surungatta dang adong alai molo tahaholongi nama kosomi hita ima nanidok nadison hasurungan boy do tahea manginang memang mangulahoni dang mangasahon pikirata nakin diso ditogion apostol Paulus taligok tungulu namar tangiang do asa margogo hita bergumul di dalam doa untuk melakukan hacit ujalang macontona dang dijalo tangaku hacit do alisa sitong na dang hacit di hitai betapa ulat tangat ton ukacik do hit melalui betor hita mah kebalikannya itu tabay soni las dorohata mana kacit berengon ni halak do sairana luar biasa HP justru kita do makin merasakan penderitaan itu. Nah molo na taula na Somali dang na tadii hasurungan puasa ta uhali hasurungan do nanaing togi honon ni hatain di bata di tonga-tonga ni nguluta bohama hita lam sumurung mampu mabahen nadinggan tu nama kosomi hita bahkan didok manangiakon dohot mamasu-masu hala nama ngasupi dohot nama ngarsahi hita pikiran mengatakan impossible alaiha porsiaota ido tusido hita diju di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu namar advent hita amanginang dang taboto saat tu dia ngulu tahun. Jadi Advent di hita dang holan di hari hatu tubuh di Tuhan Yesus ngatubu Tuhan nih itu kan ngatubu Kristus marlas rohama hambu lam sumurung hita diulahon di Tuhata ngatubu Kristus maratven hita managam di masa parusia harorona napa dua halihon ngagok las nirohata ale holanana ni sautik moru malas nirohatai apa tado nakin ikut tadidu hita bahkan sumurung bohangu nama ngulutta kan pergumulan tidak mampu memang tidak mampu ale mangasahon Tuhani marhuaso do todii margogyo kita ya Tuhan punya kuasa kalau kita percaya kepada Dia amin. Unang tapangasahon pikirata ya mangasahon hagugo undang margugu hita martangiam tapasahat tutuhata asa unang gak bisa robang hita do portibion ikon tadi ya Rom 12 ayat 2 unang sarobang ima hasurungan di ngulu ni akana porsia jadi molo songoni panibangion di tonga-tonga ni ngulu ni akana porsia asa sumurung hita di tonga-tonga ni parnguluoni ikon to di ima tati bangi nama dongani hita marguguk kita asa tupa tapatupai marhite nguluta
saliling mar advent hita di nama nagam harorona na badua halihoni. Jala luar biasa do tuntutan nih hatai deba tadi son di ayat 10 aha mo sedidok disi. Ya. Laho manakasi narumikoti asapolin hamu. Asapolin suci. So partuk Tuhan. Sahat roh di hari ini Kristus ima parusiai advent. Dan gabi partuk Tuhan nguluta. Alai polin suci madalani sahat roh di hari ini Kristusi jala moloido na masa di tonga-tonga ni nguluta sahat mana didok na di ayat 10 sadai ramos marparbue nadinggan ma tutu ngoluni akka na porsea asa ramos hamu marparbue hatigoran marhite-hite Yesus Kristus jaladang dihitai alai bahen hasangapon jala puji-pujian di debata. Jadi moloboi petaulan nadenggan di tonga-tonga ni parsaurata dada laho mangalap sangap hita marhite nadenggan nataula. Maka nadong nama dok puji diri puji Tuhan ima takas dokan. Jadi taulah manadenggan ala dan mangalap sangap daholan hasangapon di debata puji-pujian di debata dame madihita colma nadi hasianganon ima ya ramos marparbue nadenggan alaniaha nunga dipilit hita dak kita mamilit hita gabe si uton Kristus hita alai ibana do nami milit hita Yohanes 15 ayat 10 dadahamu mamili tahu, au do mamilit hamu, jala hupa diri hamu, asalau mar parbue, jala asamian parbue munai, asamian ngalau mar parbue mian muse parbue na adong di tonga-tonga ni uluta. Jadi amanginang sianon adong tolu dalam ni halak na porsea asamar perbue di tonga-tonga ni parngulota di namarat feno kita saat tu harorone Kristus napa dua halihon napar jolo didok diturpukon tapasiding ma diri sian hajahaton do tahin yakka parjahat ya tapasiding napa duahon makaholongi dohot mangulahon hata di debata arian dohot porngin. Jadi dang holan sajom 2 jom manang sadari sogok daun ya arian dohot porngin. Napa tuluhon jonok tu aek hanguluan songon hau na ditopini aek songonima ngoluni halak na porsea na jonok tu Kristusi. Kita tidak pernah kekurangan, tapi dia ada di dalam kita. Ngamarulat, ya, hot jala marparbue di tonga-tonga ningul. Hurian itu hatta di Advent napa dua honon. Tema ni minggu ta hidup suci dalam penantian hari Kristus. Marhabadiaun manomu arini Kristus. Jadi Advent napa dua honon. Mana kasih hita dipakirimota asa unang ma ya mas cohot lasni rohai nungagok lasni rohata alai manotong mai nang pegudang arsak si taonon si pikiran pergumulan apalagi lau patupahon ragam niakanadinggan dang sude jolma marlomo niroha dia kanadinggan na taula di tonga-tonga ni nguluta alai sukun-sukun sudah do patu pauta nadinggani amanginang alama merek kita tu jolma tuhat taido na taida biarlah mereka berkicau jangan menjadikan kita bimbang dan ragu bahkan berhenti melangkah untuk semakin berkualitas lam sumurung di tonga-tonga ni nguluta
Itu harus ada. Molo dangadong galubangi dang tapakilalahon parsihohotota maniup ibana gomos. Molo mulus-mulus do boyo dohonota alani hajago okku doi. Ale aladong galubangi bela marsihohotita jaladang sakappu nasau. Alai sakap ni Tuhanido nasaut marhite ngulutta. Marhite nguluku, marhite ngulumu. Na ima adveni lam sumurung mahita adven apa duahon dipakirimota naung tubuh Kristusi naung goklas ni rohata manoktong malas ni rohai, bahkan semakin luar biasa sukacita kita di tengah-tengah kehidupan meskipun suka dan duka datang bergantian dalam kehidupan, tapi Tuhan akan memampukan kita melakukan yang terbaik, apa yang Dia inginkan dalam hidup kita. Martanya kita mau lihat male Tuhan debata Jehovah amanami di hatam nabadia di tonga-tongani parsoran nami di adven napa dua honon napa ingotok kami di tonga-tongani parsaoran manang di dia pehami mangalaka maringanan marsaor songoni nang di tonga-tonga ni huriam ale Tuhan ngolu nami gabe toktong mamaritahon barita naulii marhite pabbahenan nami ido na pinasahat ni Apostol Paulus di tonga-tonga ni parsaoranna di Huria Filipi. Jala Huria Filipi naso marbilang-bilang la sida patupahon naringgan naboi pamajuhon aka ulaon di tonga-tonga ni pelayanan laho mamaritahon barita nauli alani Tuhan pakai matutungulu nami pican sadihari di tonga-tonga ni namaratven hami paimai mahon harorom na paduahon toktong hami Tuhan digohilas di rohana siakui nang pesipata madeli sipata borat si pikiran sipata marukil lau patupahon nadinggan alai unang mama cohot nadinggan sipatu paunya kana porsea di Tuhan jala ikon mangadopi aka pergumulan asa disima tutu Tuhan upakilalau kami hodo Tuhan nahu pangasau kami jala hodo Tuhan napatulus soni jala sakak mudo Tuhan nasaut marhite ngulu nami jala saluhu nai Tuhan dadalahu mangalap sangap hami tu diri nami daholan hasangapon madiho Tuhan jala puji-pujian madiho alani Tuhan marsanga maguarmu Tuhan itonga-tonga ni ragam ni akka parsauran nami upasat hami Tuhan ruas ni huriam namar ulang tahun di bagasan nasa mingguan ulang tahun pernikahan nang kelahiran siakodo Tuhan gajang ni umur pasu-pasu muri Tuhan napi nasahatmu Tuhan hami tarlumo bitudungan nami alani Tuhan ajar-ajari hami mamilangi ari-ari ni ngulu nauk ujalo hami hubolus hami jala makirim hami Tuhan lehonon mudo pegajang ni umur disude dongan nami jala toktong nasida Tuhan madok mau liate tu adopanmu ai hodo Tuhan na mangudut ngulu nami bican diudut hodo pengulu nami parar mangulu nami on ale Tuhan Tuhan satokin nai nang mula matutu hami jantonga-tonga ni parsoran nami om sai homa tu nama juluani laka nami hipas hami toktong Tuhan di bagasan pangaramotion ni asido tolong ni roham jalo mahami Tuhan dina mangidu mangilek tuho dina pasat hami tangiang namion ale jumulo sisa dosa pangalison nami di bagasan guar enakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tu jolong amin taparade mai deta laus taparade manang peliata marede mahita
kasih roh Tuhanku parade mawon manjak kontur rohaku Tuhan bukti rohaku disimpan maringan saya ale Tuhan lapuna Tapasahat mapeliata tua dua pani debata martang yang mahita. Ale debata aman amida di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan. Do na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami. Pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalo ramoti. Asa uparasya kami peleanon. Pati bulhon harajaun mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni si leon-leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Lasana lehon di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roh maharajaunmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho pasu-pasu jajaramoti Tuhan debatama ho disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorohon madamena tutodi monabe amin. Selamat Advent Madita Mangin